Signore e signori, buongiorno, buongiorno, qui Maverick Art. Quest'oggi video integrale della manche special del Time Attack, tappa nella quale abbiamo ottenuto la nostra prima vittoria. E ora gas!